kabel data charger dari Ugreen. Kabel data dari Ugreen ini yang tipe DMFI ya. Jadi ini Type C ke Lightning. Nah, untuk Ugreen yang sudah MFI ini bahannya ini nilon ya. Nilon braided, dan ini benar-benar wah, nggak gampang putus nih. Ini tak tarik-tarik aja ini kuat banget ya. Dan dia udah ada strap seperti ini. Jadi teman-teman bisa untuk lebih rapi ya teman-teman ya, untuk rapin kabelnya. Dan sekarang kita bisa tes ya. Ini aku pakainya charger seperti ini ya, dan kita tes ke iPhone ya, dan teman-teman bisa lihat nih ya, ini ngecas tuh ya. So teman-teman yang mau sama nama aku, kabel MFI dari Ugreen yang tentunya akan membuat berkualitas dan baterai kita lebih awet, yuk langsung cek aja di logo keranjang pojok kiri bawah.